Karbi Rong Asar atum kamunthi dunlok pensi atumi koson lo ho, latum ke, Karbi Indigenous Youth Council pu atum kachingvai along bang phurkimo along ha 14th century pen bang ingthumlo, ingthum pen langdamlo je Karbi atum, indigenous Karbi atum mate aron barim atum ke hako pen ta lake nim amen ave. Lasi jongsi nim amen doji pute son chili sai abang ke, aji svet akhei so pen jongsi labangso nim ajoine pen chili thudamlo, jongsi laso ajoine pen ako nangvir thuna. Lapotsi non abang ke labangso nim amen chi-irji pulo tangte ning isivet pen dora Karbi la indigenous atum an mate khei barim atum an mate aron barim atum an abang ning isivet dora kachingvai pen isi aron thik nangsi pen non amat abang ke komane ahemphu jim atum mane honghari jim pu atum sitame latum chethapdun aling sita non ke accept un-e. Bang central atum latum abang ke hadak amendment un-e. Labang ke ilitum Karbi akhei atum ke kheiso pen ako akhei mata North East pangrumpet pen ta lakh kep anta avelang. Lasi la lakh abang ke akuti si ke, akuti atum aphan si non pini alangtum abang ke identity pi, sitame pini itum ke akuti abang ke piramlo lakh kep anta ledundelang. Laso ajoine si pini ilitum laso alam abang ke jonghe le ilitum laso hemphu jim nangji, komane honghari nangji pusitame labang ke bang accept thekthe, lasi ilitum abang mong chili lepin pen mo ako chingvai thuji aphansi non ilitum Karbi Rong Asar atum ta atumi alangtum la Youth Council atum kachingvai along, hala alongsi nelitum chedondunlo, la-anlo.